aproveita oportunidade ida-ne'e, hodi ha'u-nia naran, hodi Arkidioseze de Dili, Konferénsia Episkopál Timor, sarani hotu ninia naran, hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba família boot GMN. GMN ne'ebé selebra ninia aniversáriu ba dala ualu. I haree fila fali ba kotuk, loos duni katak hanesan foin mak, maibé haree ba nia la'o tinan ualu tiha ona. I hakarak atu agradese tebetebes ba iha prezensa média GMN ninian iha ita-nia rain, i liuliu iha igreja. Iha igreja tanba sá? Tanba kontribuisaun boot ne'ebé GMN fó ba iha Igreja Katólika liuliu hodi halo transmisaun direta ba kada selebrasaun dominikál, no mesmo tempo selebrasaun boot sira iha tempu Natál, Páskua ninian, ida-ne'e buat ida ne'ebé ha'u hanoin Na'i Maromak de'it mak hatene, i Na'i Maromak de'it mak bele selu ita-boot sira ninia laran-luak, ita-boot sira-nia jenerozidade. Hanesan ita-boot sira-nia vizaun dehan GMN lori Timor ba mundu, maibé partikularmente ho ida-ne'e hodi ke GMN lori Maromak ba sarani ho timoroan sira hotu. Sira ne'ebé ospitál, sira ne'ebé iha uma, sira ne'ebé la iha liu meius dala ruma atu bá misa tuir selebrasaun sira, sira ne'ebé moras, hanoin sira-ne'e mak dala barak apresia tebetebes prezensa GMN ninian liuhusi transmisaun selebrasaun eukarístika dominikais, nune'e mós iha festa sira ne'ebé. Ne'e duni dala ida tan nia parabéns i obrigadu ba iha servisu tomak ne'ebé GMN halo ba sarani katólika sira.